Aprende español con OmNom. Aprende los números con los animales marinos. ¡Tiburón azul! ¿Dónde estás? Un tiburón azul, tuturu, turu, tutu, azul, tuturu, tuturu, tu, azul, tuturu, turu, tutu, azul. Medusa rosada, ¿dónde estás? Dos medusas, tuturu, turu, tu, rosadas, tuturu, turu, tu, rosadas, tuturu, turu, tu, rosadas. Cangrejos rojos, ¿dónde están? Tres cangrejos, tuturu, turu, tu, son rojos, tuturu, turu, tu, cangrejos, tuturu, turu, tu, son rojos. Peces naranjas, ¿dónde están? Cuatro peces, tuturu, turu, tu, naranjas, tuturu, turu, tu, naranjas, tuturu, turu, tu, naranjas. Almejas amarillas, ¿dónde están? Cinco almejas, tuturu, turu, tu, amarillas, tuturu, turu, tu, amarillas, tuturu, turu, tu, amarillas. Animales